Rikch'ari hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Kuntuman rinaypaqqa tardeni kanqa. Apurata risaq. Ay hamllanchina auto kayman wasariykutanchis. Mastro, sayaripuway. Buen día, maestro. Kay auto pasanchis chay culturanku chay wasichayta. Buen día, señora. Pasan, chayninta pasasunchaj. Pasarimuy, señora, pasarimuy. Chaypi asientos ch'usaq kashan, chay k'uchuman pasayukuy, chay ch'usalla asientos kashan, chayman chukurikamuy. Ya, maestrito. Buen día, señoras. Buen día, caballero. Buen día. Buen día, buen día. Ay, señora, cultuman kashanki. Ari, cultuman shani. Ura rato pasashanqa. Kunitan chayasunchi. Auto rato rinqa. Unaqa mugu wasallapiña ari chay muguta wasarusunchi chaymanta urallaña kanqa chayasunña. Ari, mana karuñachu kunitan chayasunchi. Ari, nuqapas chayman rishani. Ay, entonces qampas chaymanchu rishanki, compañakusunchis antes, hermana. Ari, nuqapas unaymanta rishani mana cuenta qukuniñachu wasi hunt'aykusqaña ari. Ay, ay, mana hap'ishanchu freno, mana kuntukunari, a ver, kay urayqa linku linku uray kashan ari, tumpa peligro kashan, mana freno hap'inqa chay mana saqtari, pasajeros wanraqta kashan nishkuna imananayta qari, way, way, mancharikushani nuqa. Pasajeros, wiraqocha, señoras, freno mana hap'ishanchu, hap'iyukuychaq sumaqta asientomanta, sumaqta hap'ikuspa risunchaq, freno mana hap'ishanchu. Freno mana hap'inchu? Freno mana hap'inchu, nin. Ari nin, kono maestro qaparimun ari, chay asientosmanta hap'ikuychaq sumaqta, ari mana peligro kashan, peligro. Ay, pit kunan kay parlashan, uyarinaytapuni parlashan, orashan chinaqa, mayqin pasajeroycha kanman ari, evangélicocha kanman ari, o A ver, ch'inyakuychik, pitaq orashan, pitaq orashan. Ay, Dios tatay, qan cuiday kay autota ama urmananpaq, kay pasajerostapis cuiday. Noqaykuta cuidawayku kawsayniykuta, Tata Dios. Qanllapi confiakuyku, Señor, makisniykiman churayku kawsayniykuta. Frenopis hap'iña, milagro, milagro. Wa, milagrota qan ruwankichu, atiyniyuq kanki. Mana, noqa Diosman confiani, noqa Diospaq makisninman saqeni. Kikillantataq ari kay salmista David, payqa maytapuni llakiykunasta pasasharqa, pruebaspi payqa pakakuspa enemigosmanta, mañakuspa payta uyarisharqa Tata Diosqa ari. Payqa tukuy sunqumanta confiakurqa Tata Diospi. Ajinata nin kay Tata Diospaq qillqanpi, Salmos libropi iskay chunka qanchisniyuq t'aqapi chunka tawayuq chiqllaypi nin kay hinata. Tata Diospi atienikuy, kallpachakuy. Amataq q'inaqakuychu, Tata Diospipuni atienikuy. Noqanchaq kallpachakunanchaq tiyan, kay David manta yachaqakunanchaq tiyan, tukuy sunqunwan confiakuq, y Tata Diostaq payta uyarirqa. Ari, Moisestapis yanapallarqataq Tata Diosqa. Moisés mañakurqa Tata Diosmanta yanapata, Israeltasta ayqichinanpaq, hinallatataq Tata Dios yanaparqa paytapis. Chanta Tata Dios nirqa Moisés, bastonniykita uqhari, mar kicharikunanpaq. Hinallapi Tata Diospa atiyninwan yaku quchaqa iskayman partikurqa, yakutaq sayapurqa ari, imarayku ch'aki pampata israelitas pasarqanku chanta. Ajinata salvakurqanku, enemigosnin qhatiykus tarpas nispa. Chaypitaq yakuqa ujllaman juntuchakapurqa, enemigosnin chaypi tukukurqanku. Munasqa wawqiy, munasqa panay, qampis llakiypichu kashanki, imaynatachus Tata Diosqa yanaparqa kay salmista Davidta llakiypi kashaqtin, waqaypi kashaqtin paytaqa uyarirqapuni. Kikillantataq Moisesta yanapallarqataq pay mañakurqa Tata Diosmanta. Ari munasqa panay, munasqa wawqiy, mañakuy, tukuy sunquykimanta mañakuy, ama iskayrayaspa. Llakiy kaqtinpis, pruebas kaqtinpis, waqay kaqtinpis, Tata Diospi confiana kachun. Qampis munasqa hermanoy, munasqa hermanay, ama saqiychu Tata Dioswan parlakuyta. Siempre parlakuy familiayki niqta, mayqin runa masiyki niqta, Tata Diosqa yanta wakichipuwanchik. Diospa yanapayninta munaspaqa ama ch'inmanta suyarikullaychu, tukuy sunquwan mañakullaypuni. Salvación trajo a Jesús, payllapi creyeti. Jesús la mi salvawanchej, cruzpi wañusqawan. Wiñay kawsay kanchaytapis, Jesús llapi tararqani. Gloria kachun Dios Tataman, huchaymanta pay limpuchan. Kawsayniyta quni Diosman, paypi confiakuni. Kusiyta qun pay almayman, huchayta limpuchan. Wiñay kawsay kanchaytapis, Jesús llapi tararqani. Gloria kachun Dios Tataman, huchaymanta pay limpuchan. May hatun kusiyniy tiyan, salvo kasqaymanta. Si astawan yachayta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nuestra, YouTube nuestra, Instagram nuestra, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. astawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchaj tukuyninchejta.